Ndongoi ya ODM Raila Odinga nũmanĩie vanene ateti ma Kenya Kwanza ala manakũnĩie kambeini makoti ma ũvinyĩĩa Akenya nthĩnĩ wa mawendekethyo ma Finance Bill, aimea maekane na kĩĩ na mailũlũmĩĩla mĩtuonĩ yoo. Raila easya ĩvinda yĩla weeyaĩie ayumbe ngwatanĩonĩ ya Azimio la One Kenya maleane na wendekethyo ũũ, nĩweetiwe masyĩtwa o na kũvikĩĩa kwĩtwa mũndũ ũtendete maendeeo. Na yu eseng'w'a nĩ ĩtambya yĩla mosete ĩtina wa ũvĩtũkĩthya mawendekethyo ma kũvinyĩĩa Akenya. Aineena sokonĩ wa Sondu, kĩlĩonĩ mbunge kya Suba ya Ĩtheo, kavindanĩ kala kũendeew'e kũandĩkĩthw'a kwa kyama kya ODM, Raila easya nũndũ wa ũseng'ya kwa ateti ma Kenya Kwanza ala manavĩtũkĩthisye wendekethyo ũũ wa Finance Bill, no ũndũ wendaa ĩtĩkĩlana naw'o, mayambĩĩa kũnyungunyĩsya mwĩao ũla mo ene mavĩtũkĩthĩtye na kũũvĩtũkĩlya kwa Akenya kya ngingo. Boni Mutisya ena maũvoo. Nthĩnĩ wa ndambũka ĩno, atwaĩsye ũmũnthĩ Raila Amolo Odinga ya kũmaandĩkĩthya ene nthĩ nthĩnĩ wa kyama kya ODM o ũndũ ũmwe na kũvingũa maovisi. Aya. Nĩwoneka aithekeea o ũndũ ũmwe na kũkosoa ayumbe ala manakwata mbau mũtalatala mweũ wa ilovia nthĩnĩ wa silikalĩ nene. Eweta kana mainethĩawa na ĩsila ya kelĩ kana nĩmatonya kũũmĩsya mwene nthĩ mũkũni wa kura vaa Kenya. Because, you know, I am not in parliament, but all the times I listen to what is going on in parliament. Recently, they brought a finance bill in parliament, which was introducing new taxes in parliament. And we gave instructions to our members of parliament of ODM to oppose that bill, the finance bill. Because that bill was an oppressive bill. It was introducing excessive taxation of our people. Raila aweta kana ona kwĩthĩwa akanĩtye ayumbe ĩũlũ wa kũvĩtũkĩthya mũtalatala ũyũ, aweta kana wasukumiwe kya vinya na ayumbe ala mevw'ĩkie wĩa wa ĩlondu na maendeea na ũvinyĩĩa mwene nthĩ. Ĩndĩ kũvĩndũka kwoo ti kwonany'a kana mena vata na mwene nthĩ, ateo nĩ kwĩthĩwa matekwĩsilĩla ũndũ matonya ũtethya mwene nthĩ vaa Kenya. Now, you remember when they were doing campaign, they were talking about returning GMR, guaranteed minimum return. That language has actually now disappeared. Now, I was shocked and surprised to see some members of parliament from the region who voted for that bill now rising up and opposing the implementation of that bill. Shame on them. Shame on them. Shame on them. But what also surprised me was that the member of parliament for this constituency also voted for that bill. Caroli Omondi, did you send him to vote for that bill? Nĩw'o-rĩ? Nĩw'o-rĩ? We have agreed on certain issues. We agreed, the team that we put together to negotiate, NADCO, agreed on basic issues. We had four issues. Nthĩnĩ wa ndambũka ĩno ya ndongoi nthĩnĩ wa kyama kya ODM isionĩ sya mĩsyĩnĩ kana ngalĩko ya mbaĩ ya ndongoi ya kyama kĩĩ, maweta kana wendi wa mũnene nĩ kũendeea na kũĩmĩa mĩĩ ya kyama kĩĩ kĩthwe kĩna nguma vaa Kenya. Tunataka chama chetu cha ODM kiwe na nguvu kabisa. Kule Western, mahali mimi natoka Kakamega, wale wabunge 12, Kakamega ina constituency 12, 10 ni wa ODM. Wawili ndio waliponyoka. Nataka nimhakikishie 2027 wabunge wote Kakamega watakuwa kwa ODM. Na tunasajili members iwe chama chetu kiwe na nguvu kuanzia mashinani mpaka national. Youth are the vanguard of the party. And the women are the flowers of the party. Mine maua mar chama. Maua mar chama, mamiyo chama bedo maler. Matongoew'e nĩ mũnini wa kyama kĩĩ kya ODM Wycliffe Oparanya maiweta kana maĩsa ĩtĩkĩla vanini kyama kyoo kũthingithw'a, ona kwĩthĩwa ndongoi ya kyama kĩĩ ĩendee na ũmantha mwanya wa kũtw'ĩka mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya AU. So msiwe na wasiwasi yoyote ati baba anaondoka, ati anaenda AU, ati chama itaenda chini. Hapana. Miyo katiba oti e yo makare en Raila Amolo, Raila Amolo. And even if Raila Amolo Odinga was to go to Addis Ababa, we have a deputy party leader that we call Wycliffe Ambetsa Oparanya. Na hata kama Oparanya hayuko, we have a chairman called John Mbadi. Baba iko salama. Baba is only 18 years. Na wenye wanataka kuchukua, ameanza siasa ya hapa na hapa, nipatie, nipatie. Baba, ukipeana hawa watu, mimi nitakuja kuchapa watu kiboko. Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya.